Construction Simulator 2022, and we have the job with the soil and transport it by truck. Look at that, guys. Wow, so amazing, guys. Okay, guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And now we using Dosan excavator to dig the soil and transport it by Oke teman-teman semuanya, selamat datang di channel YouTube saya. Nah, kali ini kita bermain Construction Simulator 2022 teman-teman. Wah, widih, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel YouTube saya teman-teman. Wah, widih, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Sekarang kita akan mengeruk tanah dengan sangat dalam teman-teman. Nah, akan perusahaan eskavator dan selanjutnya kita angkut tanahnya menggunakan truk teman-teman ya. Wah, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, ini teman-teman perusahaan eskavatornya. Widih, keren sekali ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel YouTube saya teman-teman. Nah, sekarang kita bermain Construction Simulator 2020 dan kita punya misi untuk semuanya, selamat datang di channel YouTube saya. Sekarang kita menggunakan perusahaan eskavator untuk menggunakan wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, sekarang kita memasukkannya ke atas truk dan selanjutnya kita akan mengeruk kembali ya teman-teman. Ini dia perusahaan eskavatornya. Wah, keren sekali ya teman-teman. Wah, widih, wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, sekarang kita geruk sampai dalam. Akan menuangkan tangannya ke atas truk. Widih, sekali ya teman-teman. Teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel YouTube saya teman-teman. Nah, sekarang kita akan menanjak menggunakan truk stadion teman-teman di atas stadion. Wah, susah sekali ya teman-teman. Stadion menanjak. Iya, maju kita harus percaya diri teman-teman. Kita harus rendah wadidaw, keren sekali ya teman-teman. Nah, ini teman-teman, wadidaw, mantap sekali ya teman-teman. Oke teman-teman semuanya yang baru bergabung, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel saya. Terima kasih.